Ritual magic power of ancient Egypt. 今日のテーマというのは古代エジプトの儀式的な魔法のパワーのお話をします。Now, the earliest forms of magic, and it was called magic because it wasn't easily explainable by the intellect. で、古代の魔法ですけれども、なぜもともと魔法、マジックという言葉が使われたかと申しますと、結局知性では、説明がつかない事象だからです。So, the magic that they did then was based on a profoundly different understanding of reality than what we have now. そして、当時のマジックというのはですね、私たちが今この現実を理解しているのとは全然違った非常に深遠な現実を理解しているところから始まったものです。So the word for magic in ancient Egyptian is hikau. エジプトでの、古代のその魔法は、エジプト語ではヒカオと呼ばれていました。Well, hikau was the name of a person performing magic. Hika was the goddess of magic. で、ヒカオというのは実際にその魔法を現実化していた、存在の名前で、ヒカというのはエジプトの神。Did you say goddess or God? Yes, goddess. Goddess。エジプトの女神の名前です。Now, Dedi, D-E-D-I, was the earliest recorded magician in Egypt. D-A-D-I, D-D? Right, Dedi. デイディという存在はですね、エジプトで記録されている最もその古代古い時代のマジシャンです。Now, if you read the Egyptian Book of the Dead, エジプトの死者の本、死者の書というのがあります。then these were incantations, invocations as a spirit and a soul left the body. These incantation and magical spells were given to aid the process of the spirit and soul moving away from this dimension. このエジプトの死者の書を読まれますとですね、実際に人が死ぬとき、スピリットとソウルが、体を離れるわけなんですけれども、これらの、今の言葉、ヒカとかダイディっていう言葉っていうのは、その死者がですね、速やかに別の次元に移行できるような召喚文だったんですね。召喚の言葉です。Now, the daily language of the Egyptians was not hieroglyphics. で、エジプトで使われていた日常の言語というのはヒエログリフではありません。That hieroglyphs are a ritual language. ヒエログリフというのは儀式用の言葉なんです。A language of symbols, of course. もちろんですね、シンボルの言語ですね。So the normal daily conversation was in an Afro-Asiatic language. で、普通の会話というのはですね、アフロアジアン、つまりアフリカアジア言語に属しているものを使われていました。And it's been termed Coptic. で、それはですね、コプティックというふうに名付けられている言語です。So tomorrow we're going to use some of the old language as part of a mental ritual. で、明日はですね、メンタル、精神的な儀式を、ここで皆さんと行うわけですけれども、その時にですね、その古い言語を使っていきたいと思います。So it was their idea that consciousness and energy became one expression through the spoken word. そして、彼らの理解というのは、意識とエネルギーが、話された言葉を通して、一つのエネルギーになるということなんですね。統合される。And that concept is an old Atlassian concept. で、実はその概念っていうのは古いアトレイシアの概念です。
So when we think of ancient Egypt and the magic that was performed there, で、私たちがですね、古代エジプト、そしてそこで行われていた魔法のことを考えるときに、there were actually many cultures that retained the knowledge from Atlasia so that they could transform substance. でエジプトだけではなくて、その概念っていうのは、他の文化の中でも、いろいろ伝えられてきているんですね。そしてそれは、物質の、本質を変容させる、トランスフォームさせるということです。Now, there have been many people who have studied this throughout history, but most recently, one of them was Nikola Tesla. そして、この概念っていうのをたくさんの人たちがですね、歴史的にも、勉強してきたわけですけれども、最近の、人で言うと、ニコラ・テスラがその一人です。And he basically said that if you want to know about how the civilization prior to the current epoch was aligned, think only in terms of energy, frequency, and vibration. で、テスラが言うには、この現在の文明の以前に、使われていたその文明のことを、知りたいと思うなら、そこではですね、単純に、did you say consciousness, words, and could you please repeat that again? Yeah. Tesla said only Energy, vibration. frequency, and vibration. はい。エネルギーと周波数とバイブレーションだけだった。And there are other people who suggest from the Atlasia culture that consciousness and energy connect through the use of vocalization. そしてまたそのアトレイシアの伝統を引き継いできた人たちっていうのは、やはりですね、意識とエネルギーは、音に出した、口にした言葉を通して、つながり合うということを言っています。So the interesting thing is, in the Atlasia culture, the concept of the voice was used not to communicate in language, but to mimic nature and to express an intent. 興味深いことにですね、アトレイシアでは声、ボイスというのはですね、コミュニケーションの道具ではなかったと。で、それは、自然を擬態化する、その自然を真似る、道具であり、そしてまた意図というものを表現する道具だったということなんです。Now, the reason why I'm talking about Atlasia で、なぜですね、ここで、アトレイシア、今アトランティスと呼ばれますけれども、の話をしているかというと、you really won't be able to understand the base concepts of Egyptian magic or Egyptian power, or even the concepts of Egyptian geometry, if you don't have a base understanding of the culture before it. で、なぜね、こうやってアトレイシアの話をしているかというと、もしあなたがエジプトのパワーやマジック、そしてエジプトで使われている神聖幾何学を理解しようとするならば、その前の文明である、アトレイシアの文明を理解することが不可欠だからなんです。So tomorrow, when we do what I will say our work, I'm also going to present to you a very old geometrically based talisman. そして明日皆さんとワークをするときにですね、非常に古い、幾何学的な形をしたタリスマン、護符のようなものですね。それをご紹介したいと思います。So in the Atlasia culture, basically their whole understanding of creation was that creation was particles and waves. でアトレシアの文明では、クリエーション、創造の理解というものは、創造、つまり、クリエーションは、粒子と、それから波でできているんだということ。The voice, the sound is, there was light, photonics, and then there was sound,
and they used those together to bring about a certain manifest form. で、そして、光ですね。声、声はサウンドですね。そしてサウンドとそれから光子、光とが組み合わされると、現実化という現象を起こすことができる。Most people don't know this, but Pythagoras, the ancient Greek, ほとんどのね、人は知らないんですけれども、古代ギリシャ人ですね、ピタゴラスという人がいます。he studied in Egypt for about 20 years. 彼とは実はですね、エジプトで20年間、学んでいたんですね。And what he studied was basically their temples, how the temples, the structure of the temples and the materials of the temples resonated to a certain frequency. で、彼がですね、エジプトで勉強したことっていうのは主にですね、神殿を研究していて、神殿の構造であったりとか、それからそれに使われている材料が、ある種の周波数、波動というものを出しているということを研究していたんです。So, based on that study, he created healing techniques using simply sound and light. で、その研究をもとにピタゴラスはですね、シンプルに音と光を使ったヒーリングのテクニックを開発しました。He would bathe people in a specific light and also surround them with specific sound. で、彼はですね、特定の光と特定の音で、人を包むことによって癒したんです。And he knew this based upon the old Atlassian documents. で、彼がそれを理解したのは、古いですね、アトレイシアの文献からでした。Now, the documents are in a form of writing that a lot of people would say now is basically angelic writing. で、その文献っていうのは基本的には書かれたものなんですけれども、それはですね、エンジェリックライティング、天使の言語という形に伝えられているものです。And the reason for that is that most of the hierarchy of angels, most of that originated when Atlasia went from unity into this new Urantia period of separation. で、その理由はですね、実際にそのユニティの時代からアトランティスがこのユーランシアという分離の時代に移行したときに、そこでその天使たちのヒエラルキーですね、階層が生まれたとされています。So many of the ascended masters that were a part of the Atlasian culture have remained with humanity as a guide through this cycle of separation. で、結局ですね、アトレイシアの時代にアセンションしたマスターたちというのがですね、ユニティからセパレーションの時代に入っても、人類と共にいて、そしてその人類をガイドし続けたからなんですね。So we're today and tomorrow. で、今日と、そして明日。We're going to be working with some very old concepts. もう非常に古いですね、概念と取り組んでいきたいと思います。Now, the reason why this is important is because we have moved out of the complete influence of separation into the beginning influence of unity. なぜこれが今とても大事かというと、今我々人類というのはですね、分離の時代の、から完全に離れ、そしてユニティの時代の始まりに本当に入ってきつつあるからです。So the angelic beings that have been guiding humanity for the last 12,500 years, basically now they are extremely responsive to our vocalization. そうするとですね、この以前の分離の時代12,500年間、私たちをガイドしてきた天使たちですね、が、今やもう私たちのその話す言葉に対して、前よりもより一層、反応してくれるようになったから。So when the Atlasia
cycle of unity ended, the energy system in the body was dropped to the lower three chakras. アトレイシアのユニティの時代が終わったとき、私たちのですね、エネルギー、ボディの、エネルギーは、下の3つのチャクラの方に落ちたわけです。Now, the lower three chakras, if you have studied those, you'll know that the base chakra is of creativity. The second chakra, the spleen chakra, is influence. And the third chakra, the solar plexus, is personal power. で、3つのチャクラ、下の方ですね、を勉強された方はご存知かもしれませんけれども、第一チャクラはベースチャクラでクリエイティビティを象徴し、そして2番目のチャクラ、秘蔵のチャクラは影響力、インフルエンスですね。そして第3チャクラというのは本当に個人的なパワーを象徴するチャクラです。And then, beginning with Buddha, そしてブッダが現れ、the fourth chakra began to dominate the lower three. そして、4つの、第4チャクラがですね、下の3つのチャクラを、支配するようになっていったんです。And with Jesus, with the Isa, that transition from the dominant lower three to the mediating heart chakra, that happened with Isa, with Jesus. そして次にですね、イサと呼ばれているイエス・キリストが現れます。で、そのイエス・キリストが3つのチャクラ、下の3つのチャクラが上の方のチャクラと、そのハートのチャクラで仲介されるという、彼の出現とともにそういうエネルギーの変化が起きました。So, the message of Jesus was about gentleness, kindness, do unto others as you would have them do to you. That was his basic message. イエスのですね、基本的なメッセージというのは優しさなんですね。あなたがされたように人にやりなさいという、そういうメッセージが基本です。And that's all the heart chakra. That's commanding compassion. で、それはですね、すべてハートチャクラの、エネルギーなんですね。慈愛をコマンドする、指令するということです。Now, in the 10 years between 2001 and 2011, そして10年間ですね、2001年から2011年の間、humanity entered a new phase. 人類は新しいフェーズ、側面に入りました。The heart chakra no longer mediates. もうですね、ハートチャクラが仲介役を織り始めたんですね。The throat chakra now is dominant to the lower four. 今、喉のチャクラがそれより下位の4つのチャクラの優位に立っています。So we're going back to a type of energy base that was just before the end of the Atlasia cycle. ですから私たちはですね、そのアトレイシアのサイクルが終わる直前の、エネルギーベースの方につながろうとしています。So in the ancient languages, 古代の言語では、the sound of voice, the use of voice was extremely important. 声ですね、声を使うというのが非常に大事だったんです。There is a modern version of a word that magicians used on stage, and the word was abracadabra. で、今ですね、近代社会ではね、魔法の言葉というのが使われていて、特に手品師が舞台で使う言葉ですね、アブラカダブラという言葉があります。So it almost became like a funny expression, abracadabra. で、今はそのアブラカダブラっていうのはちょっと面白おかしく使われるようになってしまったんですけれども。However, でも、in its early form, the word that was used in the old Aramaic was avracadabra. でも初期の言葉ですね。What area? Old Aramaic? Aramaic. Aramaic. Is that a part of
Egyptian area? Aramaic was a language spoken in the Middle East, はい。from Greece down through はい。into Egypt. はい、エラメックという言葉っていうのは、中東から、エジプト、そのエリアで使われている言語であって、で、そこで、本来の発音っていうのはこうです。Could you please speak it again as Sure. Aramaic? Yeah. So the modern version is abracadabra, one word. 今のが、モダンバージョンですね。一言でアブラカダブラ。はい。No, abracadabra, no V in there. 私が違ったみたいで、B なんですね。アブラカダブラ。Hi. はい。So the Aramaic is two words, avra, A-V-R-A. AVRA。はい。で、エロメックでは、2つの言語になっています。AVRA、avra。Yeah, avra. And the second word is K-A-D. はい、KAD、A-V-R-A. AVRA。Yeah. はい、So カ it's ダブ two ラ。 words. はい。 You're right. 本来は2つの言葉からなっていた。And what it means, avra cadavra means by my words it will be created. で、アブラカダブラの本来の意味っていうのは、私の言葉によってそれは創造、クリエイトされるであろうっていう意味です。So the Egyptians knew the old Latin technology of the spoken word. ですから、エジプトの人々というのは、古代のアトレイシアの、話された言葉のパワーというものを知っていたんですね。So when they spoke, when the magicians and the magi, they were called magi, 魔 when 法 they 使いのことをマジャー。